Corona keso pen ajok kachoklem chodam rong arat atum penang akesung kedokok apor ahut BJP rat chari asong atum pen PMGKAY scheme asang rat apharman dengponsi along tin a-LAMPS along setame keron asai padengponbomlo. Prekjam a-LAMPS along PMGKAY asang keronpon ason thakthaksi Langhin constituency keparlo Jaipong ahavar along kedo Jaipong LAMPS Cooperative Society atum pen setame kedukdet arat atum aphan sorkar pen kapanongpipon Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana scheme pen asang cards kedo atum aphan kedamtang Phre niphai 24 arni keron pangchengponlo. Labangso asang keronpon along Langhin constituency MAC EM Tarendra Brahma kapachinipon atengke non kevangji arni ke LAMPS along sang nangke-endunji mate cards holder atum kedo-an setame corona keso pen kachepajokvekji aphan adawai envek nangji. Kali pulote aron karkan mandetpo mate sorkar pen keronpon LAMPS along kelongdunji apharman asang ta longdundedetpo pusi pachinipon. Langhin ahavar PMGKAY asang keron kechengpon Jaipong LAMPS ason thakthak Pudum Pukhuri lapen Manikpur along setame pangchengponbomlo. PMGKAY asang keron amei along Jaipong LAMPS Cooperative Society adun meiphu Kangbura Terang pensi mei chariponsi Bidya Sing Teron pensi kachopha alohi atum aphan pachiniponlo. Mei along EM Tarendra Brahma pen chenglok Jaipong LAMPS akongchunbang Prohalad Tokbi, Langhin BJP Mondol Committee ameiphu Sunil Kumar Boro, VDC achunbang Krishna Basumatary, Kisan Morcha ameiphu Samsing Rongpi lapen Jaipong Sports Association ameiphu Longsing Hanse atum ta chetongdun rinti. Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana pu asang nelitum inaugurate-lo. Ilitum kachinghon local EM Tarendra Brahma sir ilitum along dolo lapen alangtum adi sangho lapen ilitum la social worker pen danglok BJP along kacherapdun akorte lapen ingjir atum ta pini ilitum chetonglo. Alam ke laso la pina pen ilitum pini bang inaugurate lo, pina pen ke la vaccine mama sang nangke-en atum la vaccine abang ke-en atum aphan abang ke majok ta laso alo abang chevanvek nang. Lake ilitum le bacha bang kali, lake DC pen order lo, lapen amei ta ilitum EM sir abang ta ilitum aphan nangthanlo. Lasi lake arnisi ilitum sob aphan ta secretary, all secretary aphan nanghangrapsi laso DC. Langhin pen Sarpang Rinti Kathar, Karbi Anglong Live.